Seo agaibh còig criomagan mun mharag dhubh. Aig àireamh a còig, tha sinne air a bhith ag ithe marag dhubh airson còrr is 2800 bliadhna. Tha daoine air a bhith measail oirre thar nan linntean, leis gur e dòigh uabhasach math a th' ann a h-uile pàirt de bheathach a chleachdadh. Aig àireamh a ceithir, chleachd croitearan ann an Steòrnabhagh fuil agus geir nam beathaichean aca gus marag a dhèanamh, 's gus nach robh gu leòr spray aca, agus 's ann à seo a thàinig marag dhubh ainmeil Steòrnabhaigh. Aig àireamh a trì, san 17mh linn, bha connspaid ann mu mharag dhubh. Bha an neach-matamataig Isaac Newton gu tur an aghaidh a bhith ag ithe marag dhubh, 's esan a' creidsinn gun robh fianais sa Bhìoball a bha ag ràdh nach robh e ceadaichte idir do dhaoine a bhith ag ithe fuil. Aig àireamh a dhà, thòisich bùidsearan ann an Steòrnabhagh ag iomairt leis gun robh cus dhaoine a' cleachdadh ainm a' bhaile air maragan dubha nach robh cho math. Ann an 2014, fhuair iad dian-laghail air na maragan aca ag ràdh nach robh e ceadaichte do dhuine sam bith eile ainm a' bhaile a chleachdadh air na maragan aca. Agus mu dheireadh, aig àireamh a h-aon, tha mì-laghail marag dhubh a thoirt a-nall dha na Stàitean Aonaichte. Cluichibh fios, cha robh fios agamsa co-dhiù.